Good morning, guys. How are you? I wish you all of you are good and fine. Teacher, open your student book, page 101, 101. Teacher, and listen to me. اليوم teacher بدي أعلمكم برضو another question، سؤال ثاني لما بسأل ب teacher ب who. Teacher, who، who، وكيف بيكون الإجابة teacher؟ ب short answer، إجابة قصيرة ومختصرة. Teacher، أنا بحكي who يعني من الشخص. Teacher، who يعني من الشخص. إذا who teacher، لما بسأل بأنا who يعني من الشخص، بدي يكون في الإجابة teacher، في ال answer بدي يكون teacher في person، شخص، subject مع did. For example، مثلا who had a pizza؟ Who had a pizza؟ أنا لما باجي بسأل teacher who had a pizza، من لديه بيتزا teacher؟ شوفوا كيف بتكون teacher الإجابة مختصرة وقصيرة، بس بحط teacher ال subject الفاعل مع كلمة did. كيف يعني teacher؟ بحكي I did، for example I did يعني أنا، أو he did هو، أو teacher she did هي، أو أحمد did. هيك teacher بتكون بس الإجابة. Okay، لما بدي أسأل ب who هيك بتكون teacher الإجابة short answer، short بتكون مختصرة teacher، بتكون short مختصرة وقصيرة. بحكي بحط ال subject مع كلمة did لما بسأل ب who، I did، he did، she did، أحمد did، or teacher they did. Okay، أو we did. Okay، طيب again، who had a pizza؟ Who had a pizza؟ For example I did. هيني جاوبت teacher إجابة short مختصرة وقصيرة. Okay، another example teacher، who، who يعني من الشخص. Teacher، who، انتبهوا teacher، ب who بيجي وراها teacher verb two، يعني who بحكي fell asleep. Who fell asleep؟ مين اللي نام teacher أو شعر بالنعاس ونام؟ Who fell asleep؟ Who fell asleep؟ كيف بتكون teacher الإجابة؟ Just another two words، كلمتين، بحكي subject مع كلمة did. For example she did. Okay، she did هي فعلت. Okay، يلا another example، who. إذا who teacher من الشخص. Who، who، who bought، who bought a pizza؟ Who bought a pizza؟ مين اللي اشترى البيتزا teacher؟ Who يعني من الشخص. Who bought a pizza؟ For example، just اتذكروا teacher، remember two word، كلمتين لما بسأل ب who. Who bought a pizza؟ ليلى did. Okay، ليلى did. يلا another question، نعمل كمان question teacher. Who watched TV؟ Who watched TV؟ For example we did. شفتوا كيف teacher؟ We did. إذا لما بدي أسأل ب who، who teacher من الشخص، who من الشخص، مباشرة رح يجي وراهم teacher verb two. Who، يلا teacher look here، who woke up؟ For example he did. Who got dressed? For example I did. Who watched the bird? He did. Who fell asleep? Who fell asleep? He did. Who had a pizza or who had a cake or who had a bread? He did. Who bought an ice cream? She did. Okay teacher، الجواب بيكون بس كلمتين، ال subject مع ال did. شو هم ال subject؟ I, we, you, they or names teacher، أسماء. He, she, we, you، أحمد، ليلى. Okay، here teacher. Look, listen and say. Teacher look انظر، listen استمع، and say تكلم. Who cleaned the house؟ Cleaned يعني teacher من نظف. شوفوا teacher، who اجت مع verb two. Who cleaned the house؟ تسأل مين الشخص اللي نظف ال house، البيت. I did. شوفوا كيف teacher اجت ال answer، الاجابة I did، انا فعلت. I did، I did. Who cooked the food؟ شوفوا teacher، who اجت مع verb two. Who cooked، who cooked the food؟ مين طبخ الطعام؟ شوفوا teacher كيف اجت الإجابة. She did، she did، هي فعلت. Who washed my clothes؟ Who washed my clothes؟ مين غسل أواعي أو الملابس؟ شوفوا teacher ال answer كيف اجت. They did، they did، هم فعلوا. Who ironed my clothes؟ Who ironed my clothes؟ مين اللي كوى الملابس؟ We did، نحن فعلنا. We did. Well, thank you, thank you all. You're welcome, Mrs. Tiddle. You're welcome, Mr. Tiddle. طيب teacher، إذا teacher حبايبي لما بسأل ب who، هاي teacher لما بسأل ب who يعني من الشخص. Who من الشخص. Who teacher من الشخص. Who من الشخص. مباشرة teacher بال question لما بدي أسأل ب who وراهم بيجي verb two. Who cleaned teacher؟ Who cooked verb two. Who washed؟ Who ironed؟ Who bought؟ Who had؟ Who fell؟ Who walk، sorry. Okay teacher، who بيجي وراها verb two question mark. أنا بسأل من الشخص. Teacher في الجواب بيكون just two words، كلمتين. بحط ال subject الفاعل اللي هو I, we, you مع كلمة did teacher، هيك بتكون الإجابة كلمتين. I did، he did، she did، we did، ليلى did، أحمد did، Tom did، Eric did، Bouncy did، أحمد and مراد did، ليلى and أسماء did. هيك بتكون teacher الإجابة. كمان مرة teacher، who من الشخص، who من الشخص بيجي وراهم teacher verb two. Who bought، who cleaned، who cooked، who played، who washed، who fed، who made. Okay teacher، verb two. بالجواب بس بيكون كلمتين teacher، subject مع كلمة did فقط. إجابة بتكون teacher short، مختصرة قصيرة. I did، أحمد did، he did، she did، ليلى did، we did، they did. Okay teacher، هاي اليوم لما تعلمنا كيف لما بسأل ب who teacher من الشخص وكيف بجاوب بإجابة قصيرة كلمتين. Okay teacher, thank you for listening and goodbye.